Habit angnar katengkheng pen ajok inut asarpimar apran kedam. Pini Phaikuni 25 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency Hanboka Sarthe Teron arong amekar Soron Sing Hanse achor karlitang Ronjita Terangpi habit ingnar apran armutdet. Non malom arong tin tame habit angnar kacholumpik ajok nampi kedam kachere kenangsot. Athe non akai monit aphan mute jontu api aphan kanghon patherong ajok jontu api nangjolumpik asonsi thekponlong. Lason thakthaksi Hanboka Sarthe Teron arong amekar Soron Sing Hanse achor karlitang Ronjita Terangpi banghini penanso longhong aphan henru kerot damji pura baji 10 ra achitim apor ahut Hanboka alum henru kerot damji pura dambom ahut menmen pen aphi pen habit ingnar nangbarphlut ajok Soron Sing Hanse aphan ingnar otdong pen pangjar phir amatsi apiso karlitang Ronjita Terangpi aphan arplungsi achubi phodunlok amat akenghong ni sak ruprupsi apenan abang chithur anke ajakong avedetlo, laso aphi rong pen monit atum kachephodun anke achethe avelo pusi birta ripdunlong. Laso aphi tongsekot pen Deithor Forest Sub Beat Office along birta palesi Beat Officer Lawrence Phangcho staff atum aphan pinkhatsi adim aklong paledamsi ingnar abang phlungdunlo. Laso aphi Deithor Police Station OC Nilu Bhuyan aphan birta palesi police atum damsi kithitang arpum Diphu Medical College Hospital along postmortemji aphan vanlonglo. Laso along tongsekot pen local MAC anparta Education EM Richard Tokbi tame arjulongsi ahem asor achor aphan kerap pajirpon. Buluka aphang la nang Buluka aphang he. Dak sa japrong mapuan dam nanglo. La hempi asarling le rotpon nangpo laso chingvailo. Amang hala aparcho la barkha re langdun lu bok di ta di me. So aparcho chephang do. Ekdom meme nangchonplut ajalo. Ai katong thekdetlo. Ke lapu nang eka ja tovar si nangdokoklo. Nangrai himlo. Mangka apun akar masing ke. Nephan abangsi nangpasim, nephan abang ne kengtumlo masi. Nangpangjar phil. Nangpangjar phil. Amang ke ne hem sor abang nangkar masi ke. Laphan ke plung masi. Ke ne vukdunlo, achu si ke odun yan. Achu vung pung pung ne. Amareng ke, la pakli buplo. Akeng sak pongpong dan. Masi la akeng sak pongpong no masi, atap it it ne pini thin chini ne lo. Ne cheledun ke, kepaphutang lo ke. Masi nge thilo lo. La moment. La adim pasi ang vel. Priyan la. La kepaphu he. La kepaphu mane kehang. Laso ahut ke theklong la. Oh, ita mene ta keso la, la memen ke phere it mane ke di. Tun tong thekdetlo. Laso kedun ahut ta ne ta hadak kepaledun ta karkumdun selo la nening. La ke nangkevar ta, lapu nangvar kra ya dem ne ko. Keparku bija si ne ta eklo dam mati. Ke la chor pe ne nangtok. Amek ave tame ekdom nangtok it it den. Masi ne. Ne kedam an ke chithela. Seta me ar-em krunglo he. Amang ke ne bang pulo ju kanang ju ingnar dak he to lang ju pu jale mane ke un-elo. Ne keng se no daklo ju pu jale he. Ama keng an che-ot la. Ama ne lang jo kreng an hak ta ong lang nangpithap. Ama ingtong ardo pen lang ulailo. Ma la langpilo hem. Langpidet pen ama nangdamoi. Arong than amon hang amon. Ne dun-elo. Nangpangthumoi. Pa-enoi pu jale he. Ama kopulo ma ne dam ju ingnar ta dak masi dokok ma putang thelo damoi. Pu jale ma oi te pu ma dak pen. Hala tuluhi rong ana jugan no kevang he. Ama ko nangchangthude. Davang thap. Pu ma nangangthude ama pu neri nang-odo ma. Ne un-elo ma ke. Dam. Thilo dan velo. Ente nanglitum. Inglong dam ne long, henru ke rodam mi pu la, longhong an he, pak an rodamji pu. So kedamlo. Tame aphrang ta bang ta kedamtanglo, jiten rodun ta la porsa si theng eno. Dami jite bok helo lo. Kupiton ni onto latum ke agom longle le netum longlong ni. Joning. La ejon nangchon det si ejon abang ke aphi si nangdun ta nangpalende lake. Aphi la sajo ansi nangpaledun. Sajo ta pen, sajo ta jonni nonni chingtui chetong sop la. Neli men Soron Sing Hanse. Anke nangli hem asor abang ke amen? Lake Ronjita Terangpi. Ronjita Terangpi ti. Habit angnar kehaipik pen ajok nelitum arong ko-an lone ningkan ko-an pen lone sitame choklem chodam pen chenglok tikup timang kedo ko-an lone kheti bati sok kheti bati avepin. Pen chenglok pini arni anke neli korpi apok nelitum akorpo apiso si apran kedam nanglo. Laso apotsi Karbi Anglong akethe keding atum an sitame koson pensi laso angnar pen nelitum aphan nangpajokji ma lasi nangmatha nangpo. Lapen la aso ta la inutvet lang jo. Inutvet lang anke toda baji kep ra chitim apor. Longhong aphan henru kerot pidamji pura pinanso banghini damlo. Pinanso banghini kedam pen anke angnar ta jon pharo bak ta dotang ho. Sitame alangtum pinanso aphan ke-ot binong abang ke jonni vet. Anke ingnar do pu sitame an kaita lapusi dambomlo, vangbomlo, lapu agom en en si pinilo sita pini arni ke pi arni kelangno chopholok lone. Neli korpi abang apran damjuilo. Lasi cho aphrang sitame forest atum along ta forest office anta nelitum rong isi sarpimar atum nelitum damlo. Sok kalukson la-an la-an lo, nelitum kecho move kejun move, nelitum ko-an lone, keduk kesiksak do-olo, hem rit kepangno pen chenglok pu haihui anta nelitum madak report pidamlo sitame nelitum aphan thangnat ta akerap ji aphan alanglitum ahin pen thekthedetlo. Pine bom nanglodun kraipo, torchlight nangdun kraipo la-an chotlo. Anke bang ke la-an an akehai. An an ake-ong, ahur ahur si kevang pina. Laso alam lo anke lasi pini apor bang ke nelitum akorpi apok, nelitum chinghon nei. Ronjita Terangpi ke apran damjuilo. Laso apran kedamjui along sitame nelitum arong ma nelitum dak Duarbagori MAC sir sitame kerap dun nangpidunlo lapen ke forest pen sitame asap o la alangliphan mate dak dead body keponji ji kevanji lahai hai Diphu an medical an kepon kevan aphan akhoros pu sitame asap sap nangpidunlo he chorolo. Sitame labangso so non si kapurhi chengchelang. Laphan Karbi Anglong akethe keding atum kopisi kanghon doji ma apo bang ta ano kangthong thektik. Ano kangthong thektik, anke aso ta larlo soso inutvet lang, aso ta la inutvetlo. Lasi apo aphan sita ano kangthong pen segelang hi kopulo ma, lapen aso aphan sitame kapapurhiji ta kopulo ma, Karbi Anglong kethe keding arat atum an nangcherapdun hur tha pusi neli ahin pen sitame choningrilo. To, sorry. Duarbagori pen Rovelson Rongpi report, NE Karbi Live.